Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩ Wakatano, matukũnĩ 10, mwei wa katatũ, mwaka wa 2023. Nĩsyaũngama saa 1:30 sya wĩoo, masaa maĩlu ma kũũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Maũvoo ala twakũmbanĩsya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ mũno vaa ĩlembetanĩ itũ ya Ũkamba, ũmanye ũndũ nzeve ĩendete na Kenya yonthe, o vamwe na nthĩ yonthe. Na yu nĩenda twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Seneta mwoloteni ODM Beth Syengo easya Kalonzo ena mwanya wa kũkitĩa ũsumbĩ na Azimio. Johnson Muthama kũmwenda Raila anenge koti ndaĩa na aimũtambũa Ruto ta wĩ president. Silikalĩ ya Masakũ kũkwata mũtu wa mbemba mbandosi 210 kũtetheesya kũũkita kakuti. Na nzama ya Seneti ya maũndũ ma ũĩmi kũtwaĩĩsya ũneenany'a na aĩmi ma ndengũ Mwingi North. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na o ĩngĩ no ũkavikĩe na kũete mawoni maku kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Facebook nĩ Mũtongoi TV, YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official. Mawoni nĩ ĩũlũ wa maũvoo ala ngwĩthĩwa ndiũnengeleelya, kwoou endeea na kũete maũtũmani maku. Na twĩambĩĩa livotinĩ ĩla tũmĩnengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ nĩ kana mũtongoi wa Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ena mwanya mũnene wa kũnengeleelw'a tikiti wa ũsumbĩ wa Azimio nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ, Raila Odinga, nthĩnĩ wa ũteti ũkĩte wa ũsumbĩ. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe na vilingi wa maũvoo, Seneta mwolote nĩ kyama kya ODM Mwandu Beth Syengo nĩwaweta kana savalĩ ya Raila na Kalonzo ya mbee wa myaka 10 oyu nĩ ĩmwe yĩna ũĩkĩĩku mũnene kana Kalonzo no atongoesye nthĩ ĩĩ ta mũsumbĩ ungu wa tikiti wa Azimio. Benjamin Mwaka nĩwe watwaĩsya ũneenany'a ũũ na Seneta Syengo na atũtũmĩa ĩlivoti. Seneta mwolote na kyama kya ODM Mwandu Beth Syengo nĩwaweta mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ena mwanya mũnene kwĩkwatĩa tikiti wa kũkitĩa ũsumbĩ na ngwatanĩo ya Azimio kula nene syũkĩte sya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mwandu Syengo eweta Kalonzo nĩ mũtongoi mũĩkĩĩku na wonanĩtye kwa ũw'o mũũngamo wake savalĩnĩ yake na mũtongoi wa ODM Raila Odinga kuma ĩvindanĩ ya ngwatanĩo ya CORD mwakanĩ wa 2013, ngwatanĩo ya NASA kulanĩ sya mwaka wa 2017 na kulanĩ ii nene inavĩtie kũka kũvikĩĩa oyu ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Nĩnĩsĩ kana twĩ katika Azimio, myaka nĩ mĩendu, na nĩngũtũngĩa mũvea His Excellency, the former Vice President, Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla nĩ mũtongoi witũ. Actually, nyie numĩte Mwingi North, kũla tumĩte na His Excellency Kalonzo. Na nĩwĩthĩĩtwe ongamĩte na Raila mavinda maingĩ. 2013 ũnyuvani aũngama naitũ kwa ODM, e katika CORD. 2017 ethĩwa vo ĩngĩ ĩmwe me na NASA, na ĩndĩ 2022 eĩ vo ĩngĩ kwa Azimio. Nĩ mũtongoi wĩthĩĩtwe mũseo, nĩ mũtongoi mũĩkĩĩku, nĩ mũtongoi wĩthĩĩtwe e na ũw'o wa kũũngama ĩmwe na Raila Amolo Odinga. 2027, nĩnĩsĩ kana Kalonzo wa Musyoka e na mwanya mũnene wa kwĩthwa ongamĩte mwanyanĩ wa kwĩtya ũsumbĩ. Seneta Syengo nĩwaweta wĩthĩwa ũtanu mũnene wa mbaĩ ya Mũkamba kwona Kalonzo ĩlevenĩ ũla wathingila ũtw'ĩo wa mũthya ũkaumw'a ĩtina wa ũneenany'a wa Raila na Kalonzo, vala waweta aa elĩ ta ateti elĩ mesene mũno na kĩ-nthĩnĩ maũndũnĩ ma ũteti. Ĩndĩ mo makew'ana ta atongoi methĩĩtwe maendete ĩmwe, na methĩĩtwe maendanĩtye ĩmwe, na methĩĩtwe makwenda kũokoa Kenya ĩno, nĩkwĩthĩwa Kenya twĩ na thĩna. Kwoou nĩenda kũthangaasya Akamba onthe Kitui, Machakos na Makueni, nĩ kana twĩ na ĩvuso na nĩvatonyeka ũkethĩa Kalonzo wa Musyoka no ethĩwe ĩlevenĩ 2027. Ĩndĩ ũndũ metw'a na mũtongoi wakwa Raila Amolo Odinga, nĩĩka kweteela o tenyu, tweteele ithyonthe tũmanye makasya ata. Ĩndĩ kwa w'o, akethĩa na akwate mwanya, no nĩw'e mũyo mũnango mbee. Kũkonya mĩatĩanĩo ĩla yĩthĩĩtwe yĩendeew'e ya ũlei nthĩ nima, Seneta Beth Syengo noweta nĩ mũũngamo wa ODM na syama syonthe nthĩnĩ wa ngwatanĩo Azimio kana no nginya matetee mwene nthĩ wa kawaida, ũla kwa oyu ũendee kũvinyĩĩwa nĩ mũio mũnene wa ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle. Nũumanĩe ĩtambya ya silikalĩ ya oyu ya kũkenga ene nthĩ nthĩ yĩina mbesa sya kwĩana. Na ngalĩkonĩ ĩngĩ, mbesa siendee kũaanw'a maovisinĩ manene ma mũsumbĩ na mũnini wake kwa mĩtũmĩĩle ĩte na vata o na vanini. Nĩtwaĩle kwosa matambya ma kũkalaata silikalĩ na kũmĩsukuma na kuhakikisha kana maisha nĩmatheea na mwene nthĩ nĩwekala maisha maseo, atakwĩĩa nũndũ wa fees, atakwĩĩa nĩ nzaa ya lĩu, atakwĩĩa nũndũ wa tikiti mwingĩ nũndũ wa thooa wa mauta, atakwĩĩa nũndũ wa kwĩthĩa ndatwaa syana sukulu, atakwĩĩa nĩ kwĩthĩa maisha nĩ momũ mũno. Nĩngwona kana mũnini wa mũsumbĩ Gachagua nĩwĩtĩĩtye 1.59 billion kwa ovisi wake na maũndũ ma mũka kana kĩveti kyake. Ĩĩ nĩ ngũĩki, nĩ kwĩthĩa ethĩa vai mbesa. Gachagua nĩwaũngamie Kasarani na asya kana ma inheritie empty coffers. Vetw'ĩka ata ethĩa mayeethĩa mbesa treasury, ovisi wake na ovisi wa second lady kana mũka nĩwaĩle ũnengwe 1.59 billion? Mbesa isu syuma va? Nthĩ syonthe kwĩ Wakatatũ kyumwa kĩĩ nĩ itanĩie mũthenya wa amwaitũ, vala Mwandu Beth Syengo waweta no nginya wĩananu wa mĩvae ũendee kũkitĩwa wĩanĩw'e. Na tawe mũsumbĩ wa amwaitũ kyamanĩ kya ODM, nĩwaweta kulanĩ ii mbĩtu nũnokitĩie vanene kũĩkĩĩthya kyama kĩĩ kya ODM kĩna ũtalo mũnene wa amwaitũ ala maneyũngamisye kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o. Ĩndĩ nĩtũnahakikĩĩsye kana namba sya aka nĩsyongeleka kwa ala mananyuviwe. Ĩndĩ ta seneta mwoloote kana maalum, kũya mbunge ya Senate, nĩnĩneetete mũswada wa actualization of two thirds, ũla oyu wendete kũetwe first reading. Kwoou nĩ mũswada ũla ũkũka kũsukuma silikalĩ na silikalĩ sya kaunti, silikalĩ nene na silikalĩ sya kaunti, nĩ kana syĩthĩwe na wolooto wa kuhakikisha kana aka me ũtongoinĩ, me myanyanĩ ya ũnene, na nĩmekalaa mesanĩ ĩla ĩetae ũtw'ĩĩo wa maũndũ ala mekawa Kenya. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Nĩ mũvea Ben, na ĩndĩ twa maũndũ meũkonia ũteti twamba ũtiana na isu sya mũlengo wa Azimio tũke vaa Kenya Kwanza. Kamishena wa nzama ya kũũngamya ũthũkũmi nthĩnĩ wa mbunge nene PSC Johnson Muthama nĩwamwenda mũtongoi wa Azimio One Kenya Raila Odinga na atongoi ma ngwatanĩo ĩsu kũnenga ndaĩa ũtw'ĩo wa koti mũnene wĩna ũkũmũ wa Supreme na kwĩtĩkĩla ũsindi wa President William Ruto ateũtũmĩa ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo. Muthama aweta kĩĩ kavindanĩ kala watongoesya ndongoi ingĩ sya Kenya Kwanza kyathĩnĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kauĩ kĩla kĩ Kabati, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Kitui. Onesmus Kyalo, livota witũ kuma Kitui. O na kwĩna kyeva. Ngalĩko ya ũlei nĩyakũlw'a kũatĩĩa nzĩa sya kĩ-mĩao kũlũnga silikalĩ vandũ va kũtũmĩa ene nthĩ kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo ya malelũnĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na kamishena nzamanĩ ya ũthũkũmi mbungenĩ ya katĩ Johnson Nduya Muthama kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Kauĩ, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua. Muthama aineena nĩwaweta ĩvinda ya kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo nĩ ĩvĩtu, aithingĩlĩĩla kana President William Ruto nĩwe wĩna silikalĩ moko na vai na mũndũ wĩna ũtonyi wa ũtonyelela myakonĩ ya mũsumbĩ. Wacha tuseme ukweli, kama koti imeamua na tunatii sheria, umeshindwa na umeshindwa, enda nyumbani. Na tulisema Supreme Court tukienda, vile koti itaamua, that will be the final decision of the Supreme Court of the Republic of Kenya, and there will be no more demands. Ethĩwa ĩkoani yĩkalaa ũu na yĩ vaa Mbivilianĩ, imeamuliwa, Ruto rais, Raila enda nyumbani. Ĩndĩ ekai nĩmũtavye, Raila ajaribu kama yeye ni mwanaume. Atajua nchi hii inalindwa na sheria na Ruto ameapishwa kulinda katiba ya nchi yetu ya Kenya, na mojawapo kulinda hiyo katiba kwa njia yoyote kutoka nje na hapa ndani ni kusimamia haki ya koti kuu yetu ya nchi yetu ya Kenya. Ningĩ Mũthama nĩwathingĩlĩle kana mbaĩ ya Mũkamba ndĩtũmĩka kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo, na kana ĩlembeta ya Ũkamba yĩenda maendeeo kuma kwĩ selekalĩ ya Kenya Kwanza, ĩtina wa kwĩthĩa ĩkalĩte nza wa selekalĩ vandũ ve ĩvinda ĩasa. Na kama kuna mtu anajua Raila Kenya mzima, mmoja wao ni huyu Muthama hapa. Akilala, mimi ndio nilikuwa nafunika yeye na mkangeti alale sawa sawa, maana atakuwa rais wa Kenya. Na tulitembea pamoja baada ya kura za 2013, tukasema tutaenda barabarani. Tukajaribu kuenda. Katika nchi yetu kama kuna mtu muoga, ekai nĩmũtavye. Tulijaribu, tukaenda barabarani. Tear gas ikapigwa. Ya kwanza, Raila yuko ndani ya gari, anakimbia, anaenda, akaacha hao watu wa kuandamana barabarani. 2017, we repeated the same. We were tear gassed, he ran inside his car and he disappeared. Tukabaki sisi. Ĩndĩ maũndũ asu onthe maiwĩa mbee Akamba ati ma kũandamana, Mũthama nũnatatie. Mũthama na ũla etongoanĩsya ndongoi kauta kuma Kenya Kwanza nĩsyaweta Mũsumbĩ William Ruto tona alilikanile mbaĩ ya Mũkamba ĩtina wa kũnengane myanya ya mawĩa kwĩ Akamba. Ruto, ona tũkamũnengete kula, nũtũnengie ivĩla. Mawaziri na atatũ, twĩna Monica Juma, twĩna Penina Malonza, twĩna Alfred Mutua. Ma PS na atatũ, twĩna Teddy Baika Nduva, na twĩna Jonathan Maeke Mweke. Na nĩkwatya ivĩla ingĩ syũkĩte sya CAS. Kwa ĩsyĩtwa ya Asa na ya Mwana na Veva Mũtheu nĩtũvoya o nake Anastasia akwate kĩvĩla kĩu kya CAS. Kwoou nyie kyakwa nĩ kũkũlya Akamba, na nyie nĩsũvĩte Akamba mbee wa myaka 10. Tũatĩĩe vala ve silikalĩ, lakini nĩnĩlesye ũsindwa. Nake komishona wa nzama ya ũany'a wa koti Benedict Mwasya nĩwaweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvanĩte ilovia sya kwaĩlya ũiiti kwĩ mwene nthĩ wa Kenya kwĩsĩla walany'onĩ wa Universal Health Coverage. The key things that the president is keen about is the issue of universal health care. Sawa sawa. Na mimi pahali nimepatiwa kazi ya kufanya, kazi yangu ni kugawa pesa ya serikali. Tunaangalia mahitaji ya serikali, tunaambia serikali kuu, out of the money that we have collected this year, tutawapatia hii kiasi. Mimi nimeona kwa budget ya hii mwaka 2023-2024, the government has set aside a huge amount of money that they intend to use on universal healthcare, matibabu ya bure kwa kila mtu, kwa sababu hapa, na si Ukambani peke yake, in most of the marginalized areas of the country, mambo ya healthcare, we shall be able to detect cases of cancer zikiwa stage 1, ndio watu wetu wasaidike. Nĩ livota Vilingi wa Maũvoo kuma Kaui, ĩla ĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua vaa kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ mũvea Ones, na ĩndĩ twĩ o maũndũnĩ meũkonia ũteti, tũsye maũvoo meũkonia mĩatĩanĩo ĩla ĩvangĩtwe nĩ ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Kyama kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩkyaumbũla kana nĩkĩũkwata mbau mũvango wa mũtongoi wa ngwatanĩo ya Azimio, Raila Odinga, wa kũtwaĩĩsya maandamano kũsukumĩĩa silikalĩ ĩtheesye ngalama ya mĩkalĩle katĩ wa mawendi angĩ. Matongoew'e nĩ mwandĩki mũnene kyamanĩ kĩĩ kya ODM ku Mombasa, Geoffrey Busaka, nĩmaweta kana nĩmeyũmbanĩsye ndambũka ya mũtongoi ũũ wa kyumwa, vala ũkwĩkwatĩw'a kũtwaĩĩsya ũmbano ngalĩko sya Likoni o ku Mombasa. Angelina Mose, livota witũ kuma kaunti 001. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa, Geoffrey Busaka, nĩmaweta kana nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau mũtongoi woo Raila Odinga kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyatheea. Na tuko tayari kuandamana, tuko tayari kwenda barabarani, na tunapoenda barabarani hatuendi fujo. Watu wasituwekee hisia ya kwamba tunaenda kupora, tukienda barabarani tunaenda kuleta shida. Sisi tutajulisha polisi kwamba siku fulani tutatoka kuanzia mahali fulani, tukielekea ni State House, ikulu ya Mombasa, tutatoka mahali fulani tukielekea kwa county commissioner, tutatoka mahali fulani tukienda popote pale ambapo tutakuwa tumeamua tunakwenda. Na tutakuwa tunakwenda tukitarajia polisi watatupatia ulinzi, watatupatia usalama, mali ya watu isiharibiwe, watu wasipigane, watu wasidhulumiane, maandamano ya amani ambayo yamekubalika ndani ya sheria ya jamhuri yetu ya Kenya. O na ũu wĩ o vo, nĩmaendeea na kũthingĩlĩla kana nĩmang'ewe kura na kana Raila Odinga nĩwe wasindie ũnyuvani mũvĩtu, vala maweta kana nĩmakũendeea na kũtoesya mĩatĩanĩo ya mũuo nginya ĩla mwene nthĩ ũkũvikĩĩa kũtetheka. Sisi tumetambua ya kwamba kwa kikatiba na kisheria kuna rais, lakini sisi kama wanaazimio tuna question the legitimacy of the presidency. So sisi tunaamini ya kwamba tuliibiwa kura, na katika kuamini huko tunaamini kwamba rais aliyeshinda ni Raila Amolo Odinga. Na sisi tunatambua Raila Amolo Odinga kama mkombozi ambaye atatetea wananchi yetu. Jumapili hakuna kurudi nyuma, na sisi tuko tayari ili tutetee haki yetu, kwa sababu hii nchi hakuna mkuja. Hii nchi yetu ya Kenya, mzaliwa wa hapa, lazima tujue ya kwamba ODM imefika wakati Raila Amolo Odinga lazima atawale hii Kenya yetu. Kwa sababu ya nini? Rais ametoa ahadi nyingi, na hizo ahadi hakuna hata moja ambayo ametekeleza hata moja. Kavindanĩ kau, ndongoi ya aka kyamanĩ kya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa, Nuru Mkumba, nũkũweta kana Mũsumbĩ William Ruto ndeanĩĩtye mawatho make ma kũkĩlya aa-mwaitũ, vala aweta kana nĩmeyũmbanĩtye kũmũkwata mbau mũtongoi woo Raila Odinga kũkitĩa ngalama ya mĩkalĩle, vala ũkũweta kana ene nthĩ nĩmavinyĩĩkĩte mũno. Bwana Rais Ruto alisema ya kwamba akiingia katika serikali, tutaona kina mama mboga wakiinuliwa. Je, nyinyi mmeona kina mama mboga bungeni? Kwa hivyo kina mama tumeachwa nyuma. Sauti ya mama inalia. Kina mama tuna vilio vingi. Sisi kama wamama katika chama cha ODM tuko tayari tumlaki baba yetu Raila Amolo Odinga kesho na kesho kutwa. Kina mama wote, naomba kaunti hii ya Mombasa, chama cha ODM na Azimio at large, tushikane, tuungane mikono, tuweze kumsupport baba, hii hali ya maisha iende chini, kwa sababu saa hii si mtu wa ODM peke yake anayesuffer, pia hao wengine. Kwa hivyo, nguvu za maji ni nini? Ni mawe. O na ũu wĩ o vo, ndongoi ya amũika kyamanĩ kĩĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa, Zubeida Mwikwara, nĩwathingĩlĩle kana amũika nĩmeyumĩtye kũtwaĩsya maandamano aa kwa mũuo, mate kũete ithokoo kyelelo kĩnene, na kũsũvĩa malĩ ya ene nthĩ o ta ũndũ manatwaĩsye siasa kwa nzĩa ya mũuo kavindanĩ ka kampeni sya ũnyuvani mũvĩtu. Our fellow youths wa ODM pamoja na Azimio at large, hatutoharibu maandamano, na kama tulivyosema mwanzo, mumeona safari hii vijana hatukutumika katika any violence ambayo imeanza endelea hapa. In election tulisema hatutokuwa na fujo, hakutokuwa na violence, and that is what we did. Na pia sasa hii tunawahakikishia hakutokuwa na vurugu wala na fujo, kutakuwa na amani. Raila Odinga ekwatiwe kũvika kauntinĩ ya Mombasa mũthenyanĩ wa ũnĩ masaanĩ ma ũtukũ, vala wakyumwa ũkwĩkwatiwa kũtwaĩsya kĩkalo na amemba ma kyama kĩĩ kya ODM na kũkwatĩanĩa na athaithi kanisanĩ wa ACK, na ĩtina kũtwaĩsya ũmbano na aatĩĩi make ngalĩko sya Likoni. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea Angina, twĩtiana na maũndũ meũkonia ũteti twambe ũsisya maũndũ meũkonia nzaa vamwe na yũa. Kĩthitonĩ kya kũkitana na nzaa ĩla yĩkumbĩlĩte ene nthĩ na mũno ĩlembetanĩ ya Ũkamba, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩyakwata lĩu wa ũtethyo na ũla kwĩsĩla kũla kwĩ mũnini wa Gavana Francis Mwangangi nĩwe woosa ũtethyo ũsu wa lĩu mũthemba wa mũtu wa mbemba bundles 210 kuma kwĩ ngwatanĩo ya atandĩthya ma Kenya na China. Mwangangi nĩwasya kana mĩomo ya Masakũ nĩ mbingũe kwa mũndũ kana makundi onthe ala mekwenda kũete ũtethyo wa lĩu kwĩtana ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala avinyĩĩe nĩ kakuti. Lilian Mũtukũ nĩ livota witũ. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi kwĩ ũmũnthĩ nĩwakwata ũtethyo wa lĩu wa mbando 210 sya mũtu wa mbemba kuma kwĩ ngwatanĩo ya kĩũtandĩthya ya nthĩ ya Kenya na China, kana Kenya China Chamber of Commerce, ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Tim Chen. Ũtethyo ũũ wĩthĩĩtwe ũitetheesya kwĩkitana na nzaa ĩla yĩkũmbĩlĩte mĩsyĩ mbingĩ kaundinĩ ĩĩ yumanĩte na yũa ĩnene. On behalf of our governor, I want to appreciate you. This is a good gesture. And sometimes I tell some people, some friends, that when you do a business, sometimes it is good to do what in Africa and the world and in corporate world they call corporate social responsibility. But on this occasion of today, it is more than corporate social responsibility. Reason being, we have so many people who are starving out there because for the last almost 3, 4 years, we have never had very good rains. Thank you all for heeding our call to assist. I continue appealing. This challenge is still there. This challenge is live. Please, we need more assistance. These bales and others in the vehicle, in total, I'm told they are 210 bales. Okay? That information is very important. Thank you. Mwangangi aweta kana kaunti ĩĩ nĩyĩũthokya andũ onthe ala mena wendi wa kũkwata mbau mũvangonĩ wa kũtethya ala avinyĩkie mũno nĩ nzaa ĩsu, ũla aitũnga mũvea kumana na ĩtambya yĩĩ wenda atandĩthya kuma nthĩ sya nza matwaĩsye ũtandĩthya kaundinĩ ĩĩ, nũndũ kaunti ya Masakũ ndĩ vaasa mũno na kĩwanza kĩnene kya ndeke kya Kenyatta International Airport, o ũndũ ũmwe na mũsyĩ mũnene wa Ilovi, vala waumbũla kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya amũika kaundinĩ ĩĩ kũkwata mawĩa. Please, we have a very, very favorable investment climate. I urge you to urge your friends. When you think of Africa, think of Kenya. When you are in Kenya and you are thinking of investment, think of Machakos County. The reason being, we are near the international airport, we are near the capital, we are within the metropolitan. And once that investment is here, I'm sure the unemployed population will have something to gain because they will secure employment. Mwangangi ĩngĩ nĩwaumya ũkũlyo kwĩ aĩmi meyũmbanĩsye mbua ĩla yũkĩte, aiweta ta silikalĩ ya Masakũ nĩmeũtetheesya vala matonya kũĩkĩĩthya ũĩmi nĩwaĩla nĩ kana kũminana na nzaa. I'm also urging our people, we prepare. We know there are rains which are around the corner. Please do what you are supposed to do. We will assist as a county government where we can assist. But we appeal for more donations. As you are hearing day in, day out, there is a family that has had several days going without food. We have had some kids coming here to seek for food. We are also witnessing currently students leaving school, running away from schools due to lack of food. But where the governors tried to assist alongside other players, we have seen high enrollment of students remaining in school. Nake mũtongoi wa ngwatanĩo ĩĩ, Tim Chen, aweta kĩeleelo kyoo kũthoka kaũndĩnĩ ĩĩ nĩ kũtetheesya kwĩkitana na nzaa na kũkwata mbau ene nthĩ mathĩnanĩ ala maetetwe nĩ maũalyũku ma nzeve, ũla wathana kana nĩmeũkwata silikalĩ ya kaũndĩ ĩĩ mbau kwa ũsu. Today, we are here not to talk about business. We are here to support our local brothers and sisters. As we know, this year, Kenya, many counties very dry, including Machakos, this Marsabit, and many other counties. So, Kenya China Chamber of Commerce as an organization which, with our purpose of our chamber is established to promote trade and culture exchange between the two countries. And also, we are here to support the local communities. Now, this year is the drought is so serious. So our members, we are ready to do food donations to our friends. Today, we bring the trucks of this maize powder to try to work together with Madam Winnie, Special Program Director, to work together. And this is just a start. And in the future, we will work together with the county government to support the local friends who are in need indeed. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lilian wa Mũtukũ. Nĩ mũvea mwĩĩtu wa Mũtukũ, na ĩndĩ nĩ masaa ma kwamba kũsemba matukanĩ, na ndanamba kwĩka ũu, nĩenda kwamba ũsoma maũtũmani elĩ, na kwĩa no ũkatũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, ambĩa na Ndeto TV kana Mũtongoi TV, nĩ kenda ũsyaĩthya ũtũmani waku nĩnawona kwa mĩtũkĩ, na mĩtandaonĩ itũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook, Mũtongoi TV, YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official. Maũtũmani elĩ, Mũtongoi TV Erasto, good evening. Raila aasya Ruto must go, twĩlika maleveni ĩngĩ mwa Mister Nzomo. Nĩ Esi from Mombasa, Changamwe. Aya, ũsu akũlĩtye ĩkũlyo. Kalonzo amanye ĩvinda yĩ mokonĩ ma Yeova. Ruto nĩwe mũsumbĩ, nĩ Samueli Mbuluo e ngalĩko sya Kitui. Na ĩndĩ maũtũmani maendee na kũka, nĩngwĩtha ndimasoma kwa oyu, eka twambe ũsemba matukanĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩkĩe kau. You apart from part way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Twĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩo vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weeka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu No wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your Skiza tune. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Nzama ya maũndũ ma ũĩmi, indo na ũĩthya wa makũyũ mbungenĩ ya Senate, ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla James Kamau, nĩyatwaĩsya ĩseso yĩ mwanya ya kũneenany'a na ene nthĩ ma Mwingi North ĩũlũ wa mũtalatala wa ũĩmi wa ndengũ wa mwaka wa 2022. Ene nthĩ ma Ngomeni na Syĩkũlũ nĩmayumĩlya kwa wingĩ kĩkalonĩ kĩĩ, na vala mũtalatala ũũ wĩ mbee wa mbunge ũkwĩkwatĩwa kũũkĩlya na kwaĩlya ũĩmi wa ndengũ na ila syĩkaa nesa isionĩ ii. Lina Mũsangi o nake nĩwavika kĩkalonĩ kĩu na atũmbanĩsya ĩ livoti. Kamiti kaa ka ũĩmi ka mbunge ya Senate matongoeswe nĩ mwene kĩvĩla na ũla yĩngĩ nĩ seneta wa Kirinyaga James Kamau nĩmatwaĩsye ĩseso ya wosani wa maoni ma aĩmi ma ndengũ kĩsionĩ kya Syĩkũlũ vamwe na Ngomeni nĩ Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui. Ũu wĩũka ĩtina wa seneta wa kaunti ĩĩ Enock Kĩũa Wambua kwambĩĩsya ĩseso ya kũseũvya mwĩao wa kũmũtetea mũĩmi wa ndengũ wenda The MAGs Bill 2022, ũla wĩthĩĩtwe ũteũtetheka ũndũ vaĩle kumana na ũĩmi ũũ. Wenye wanapata faida ambayo ndio kubwa zaidi ni wale ambao kazi yao ni kuja kuweka kwa lori na kupeleka mahali pengine, na ndio maana tunataka kutunga sheria ambayo itahakikisha kwamba ndengu zenu, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na seneta wenu ambaye mmechagua hapa, zitaweza hata kuwa na nafasi ya kuuza katika mataifa ya ng'ambo na iweze kunufaisha mkazi wa Tseikuru. Nĩ mwĩao ũla wavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge ĩĩ ya Senate na mbunge nene ũkatetheesya aĩmi ma ndengũ kauntinĩ mbee wa 37 vaa nthĩ ya Kenya. Maonena na kameme kamwe ma aĩmi aa nĩmalalamĩkĩa mathooa me nzĩ ma ndengũ ii, vala mendekethya kũseũvw'a kwa mathooa aa nĩ kenda mũĩmi atetheke. Ndengũ twaketha nĩtwĩthĩwaa na andũ aingĩ ala mokaa makwenda kũũa ndengũ. Yu nĩtwasya bill ĩno, nakwa nasya bill ĩĩ nĩyaĩle ũtũtetheesya wĩthĩe andũ aa moka ũtũsesenga, motũthea ndengũ kwa thooa ũtatethya, namo pia tũkwenda bill ĩĩ wĩthĩe nĩtwatetheesya wĩthĩe andũ asu tũikũmona. Ũtau nĩmaweta kana nĩmethĩawa na mathĩna ma ndawa sya kũvuva ndengũ ii kavindanĩ kala maketha. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩyambĩĩe kũĩwa nĩ kyaũ? Nĩyambĩĩe kũĩwa nĩ mang'ata. Kũu nasya nao bill ĩno nĩsisye ũndũ ta aĩmi, ithyĩ ta aĩmi, tũtonya kũtetheew'a nĩ serikali twĩthĩwe na, yaani twĩthĩwe na syĩndũ itonya ũtũtetheesya wĩthĩe ndengũ vala tũmia ĩla value yayo na kĩla kilo kyayo kĩthee. Ene nthĩ aa o ĩngĩ nĩmaweta kana malelũ kĩsionĩ kĩĩ ta mate maĩlu, na kĩĩ nĩkĩtambaĩkĩte ũĩmi ũũ mũno. Barabara ambazo zinaingia kule interior, watusaidie zitengezwe. Unakuta umebandika punda wako gunia, lakini inapasuliwa kwa njia. Hiyo ndengu inamwagika huko kwa njia, na ulikuwa umeitoa ikiwa kilo 90, inafika Tseikuru ikiwa kilo 70. Ikikuwa hapa, itakuwa packaged, itaongezewa value yake, na pia vijana wetu watapata kazi, wakulima, watoto wao watapata kazi pale katika zile factory, na itakuwa vizuri. Seneta wa kaunti ĩĩ na ũla ĩngĩ nĩwe mwambĩlĩlya wa mũtalatala ũũ nĩwaweta amwe mawendekethyo ma mũswada ũũ na ũndũ waĩle kũmũtethya mũĩmi. Na ũkethi wa ndengũ sitũ nĩwa improve, kana nĩwethĩwa wĩ na faida kwa andũ maitũ. Kaka, twĩsĩ? Andũ aa maendeea na ũmũita kũũlũka nginya mũthenya ũla tũkasalukya na tũkũema na syĩndũ sitũ. Si ndio? Akw'a tũkaema na syĩndũ sitũ, tũkaema nasyo ndengũ, tũkaema nyũmba, tũkasya. Kama tũkaema twĩnengane ndengũ. Kyumwa kĩmwe kĩthela. Ũũ anengwe silingi 150 kwa kĩlo kĩmwe. O ta ũu Kĩĩo nĩwaweta kana kĩeleelo kya mũswada ũũ nĩ kũĩkĩĩthya kana ndengũ ii ya nthĩ ya Kenya nĩ nzeo sokonĩ wa nthĩ sya nza, vamwe na serikali nene kwĩthĩwa yĩũthooa ndengũ ii nĩ kenda kũĩthya syana masukulunĩ. Mwene kĩvĩla wa kamiti kaa nake nĩwaweta kana kavindanĩ kaa kĩsio kĩĩ kĩkũsĩĩaa mbua nini, na ũkũsukumĩĩa kwakwa kwa masilanga manene kĩsionĩ kĩĩ nĩ kenda kũmũtethya mũĩmi. Tunatafuta, ikipatikana hata moja, ailete sehemu kama sivyo. Mimi nimesema kwa sababu sikutaka aseme adanganye, lakini nimebeba mzigo kusema tutaandamana na yeye tuweze kutafuta nini? Kwa sababu kama mtu uko 25 kilometers na hapa hakuna maji, kunaonekana kuna shida fulani ambayo sisi bila kuangalia milengo tunafaa kutatua kwa sababu ya watu wetu, si ndio? Kwa hivyo mimi niko hapo mstari wa mbele katika kupambana ili kuhakikisha kwamba yote mmesema hapa, na hii bill najua inakuwa supported na watu wote, tuipitishe iende National Assembly, na ndio nasema kuwe na umoja, kwa sababu pia tukipitisha Senate, wabunge wenu pia mnawaambia ikija kwenu pia make sure imepita. Alafu naye Bwana Mwange, Mheshimiwa Kĩĩo akienda na hii bill kule Senate kuisukuma, na nyinyi mtengeneze yenu assembly ili iandamane na hii imepitishwa na Senate na National Assembly, iwe laini imenyoroka. Kwa hivyo wakati inapita, kila kitu itakuwa iko sawa. Amwe katĩ wa atongoi ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩ vamwe na mũnini wa mwene kĩvĩla kamitiinĩ kaa Alexander Mundigi, seneta wa Bungoma David Wakoli, seneta mwolooto wa kyama kya ODM Beth Syengo, MCA wa wodi ya Sikuru Kimanzi Mwange katĩ wa ndongoi ingĩ. Kũripotĩa Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Nĩ mũvea Mũsangi. Na atwĩa ku Kitui nĩ kana mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Vethi Nyenze yu eenda ũtongoi wa amwaitũ ivĩlanĩ kĩvathũkany'o ũkwatwe mbau, na mũno mũno amwaitũ ala asakũe. Edith nĩwathingĩlĩla kana nĩ kĩndũ kya kũkathĩĩwa kana kũkathĩĩa mũno kwona ũndũ oyu ene nthĩ aingĩ mena mũĩkĩĩo na ũtongoi wa amwaitũ ona ivĩlanĩ nene sya kĩũteti, ũvathũkanu na ũndũ vanailyĩ myakanĩ kauta vau ĩtinanĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka nũkomanie na Mwandu Nyenze kũya Ilovi na atũmbanĩsya ĩ livoti. Kyumwa kĩĩ nĩw'o nthĩ yonthe ĩnatanĩaa mũthenya wa amwaitũ. Amwe ma amwaitũ ala me ũtetinĩ nĩmaendeea kũkathĩĩa ene nthĩ kwa kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na ũteti wa amwaitũ nthĩnĩ wa ũnyuvi ivĩlanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kula ii nene inavĩtie. Wonany'o wa mũĩkĩĩo kana amwaitũ no mathũkũme wĩa mũseo na mũlũmu kwa ene nthĩ. Ũũ nĩ mũyumbe wa Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua Mwandu Edith Vethi Nyenze. Wasisya ũnyuvani ũno ũnavĩtũkie wa mwaka wa 2022, nĩtũnongelekile ũnyuvani, na mũno mangavanasi. Ĩla ĩngĩ twaĩ manyuviwe mangavana atatũ, lakini yu kũnanyuviwe mangavana mũonza. Na wasisya katika ũtongoi wa aka katika National Assembly kana mbungenĩ, wasisya nĩtũnanengiwe kana nĩtũnanyuviwe nyie nĩvo, tũnanyuviwe aka 28, ĩla ĩngĩ twanyuvĩtwe aka 23. Kwoou mwene nthĩ nũnongelekile kwongeleela ũnyuvi wa aka na kwĩtĩkĩla ũnyuvi wa aka. Na tũisisya ona Senate o taw'o, no ĩmanongelekile. Ona w'o ovisi wa President nĩũendeesye ĩseso yĩ mwanya ya kũsukumĩĩsya moalyũku ma kĩkatiba kwĩsĩla mbunge, no kana vethĩwe na wĩananu wa mĩvae myanyanĩ yonthe ya ũtongoi. Mwandu Edith Nyenze noweta kĩĩ ti kĩanu, ũtũmani mũnene waĩle ĩthĩwa kũkwata mbau amwaitũ mokitĩe ivĩla syonthe ĩla kwĩ maũnyuvani. Ona vamwe na tũkwasya tũnengwe ĩla yĩtawa two-thirds gender rule, kana atongoi ma aka mendee na kwongeleelwa. Nĩkũlya nake mwene nthĩ nake etĩkĩle ũnyuvi wa aka kana ũtongoi wa aka kwa kũnyuva aka kĩvĩlanĩ. Nũndũ o kĩtumi kĩla ngwasya ũu nĩ kwĩthĩa mũndũ mũka e kĩvĩlanĩ, ethĩa ti ala methĩaa me na mathĩna moo. Mũndũ mũka wasisya about 90% kana 90 kwa ĩana, mũndũ mũka e kĩvĩlanĩ vethĩaa na ũkwati mũnene mũno na ũndũ ũseo mũno, nũndũ mũndũ mũka nũkũmanya mavata ma andũ onthe, Nũmanyaa mavata ma aũme, nũmanyaa mavata ma syana, nũmanyaa mavata ma mũsyĩ, nũmanyaa mavata ma serikali, na ũkwĩsa ĩthĩa o ũndũ wĩw'aa mũsũngũ akwasya mũndũ mũka e sixth sense, nĩw'o mũndũ mũka ethĩawa na sixth sense ya kũmanya tũindo tũnini tũla mũndũũme ũtonya kwona kana kaa nĩ kaindo kanini. Lakini mũndũ mũka nũkwĩkĩaa ũito na ũkesa ĩthĩa nĩwokĩlya. Noweta kũla kwĩ aka me ũtongoinĩ kwĩ na ũtongoi wĩ kyeni, vala wathuthya aũme methĩwe mũsitalĩnĩ wa mbee ta ituĩ sya ũtongoi ũũ wa amwaitũ. Mĩsyĩnĩ mbingĩ, ona asisya ta 70%, mĩsyĩ mbingĩ ĩkwatĩwe na aka, nũndũ nĩmo mamanya mavata ma mũsyĩ. Na yu from kuma mũsyĩ ũsu mũnini, unit family, nĩvo tũthi tũkwate serikali ĩla nene, na mĩsyĩ yethĩa yĩ ndũmu, nayo serikali ĩkethĩa yĩ ndũmu. Kwoou kĩla ngwasya nĩ ene nthĩ twongelekei na kũnenga aka vinya wa kũtongoesya. Na kũla kwĩ na aka matongoesye, nĩtũkwona ũtongoi mũseo. Na twĩkwasya nĩtũũvũthya aũme, aũme namo nĩmo pillars sitũ kana nĩ ituĩ sitũ ndũmu mũno. Kwoou namo aũme metĩkĩle nao, ĩla mũndũ mũka wanyuvwa, wĩsĩ ĩthĩa amwe mamũkwata kw'oko na maendeea na kũkwatĩlĩĩla nĩ kenda serikali yitũ ĩendee na kũũngama na yũngame nesa. Kwoou nyie nĩngũũnga mũkono kũnyuvwa kwa aka, na nĩngũkũlya ene nthĩ maendee na kwĩtĩkĩla ũnyuvi wa aka na kana ũtongoi wa aka, nũndũ asu nĩmo matonya kũtũtetheesya. Mwandu Edith Nyenze e taamunĩ wa kelĩ ta mũyumbe wa Kĩtui kya ũthũĩlonĩ wa sua, vala wathingila kwĩsĩla vitii, vai kĩndũ kĩtatonyeka kĩwanzanĩ kĩĩ kya ũteti na ũtongoi myanyanĩ kĩvathũkany'o. Na kĩla kĩngĩ nao ndikwasya, amwe aka tũleele, atĩ tũnengwe, nyie ta nĩnyuvĩtwe kũnyuvwa, na nĩnyuvĩtwe kĩvĩla, ona tũwaanĩa anaume. Nyie ndiandivokĩte, ndiasya twĩw'ĩw'e tei, aka nĩmwĩa twĩkase, tũng'ang'ane na aũme asu, mpaka tũkwate ivĩla, na twakwata ivĩla nasyo tũsũvĩe, ĩkenda twĩkavũthw'e, na ĩkenda ũtongoi witũ wĩkavũthw'e. Kwoou tũng'ang'ane twose kĩvĩla, nũndũ sukulu twaendie sukulu imwe, twasoma, na twoosa mandigrii, na twoosa kĩsomo kĩla kyonthe kĩkwendekana. Kwoou, nũndũ aũme nĩmatonya kũtongoesya nesa, naitũ ithyĩ tũtonya ũtongoesya nesa ona mbeange. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Aya, aka nĩmwanengwa kĩla kĩtawa nĩ mũsũngũ challenge. Kai kwenda kweteela tu kwolotwa. Silikalĩ nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ imamai syonthe ila syĩthĩĩtwe siinyamasya ene nthĩ vaa Kenya. President William Ruto nĩwasya kana imamai ii nikwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao, aithingĩlĩla silikalĩ nĩkũmina ũmamai Kenya vyũ. Aineenea kauntinĩ ya Nakuru, Ruto ĩngĩ nĩwaumya mwamũlo kwĩ mũvĩa wa kĩsomo wake masukulu ala manangĩtwe nĩ nzangili ii. Caleb Kyalo wa Mũtũnga nĩwatũmbanĩsya ĩlivoti. Lanet kũya Nakuru. Sergeant James Muli, Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto. Kyathĩnĩ kya maovisa ma ita. Academy provides value. Ũneeni wa Mũsumbĩ William Ruto nĩwaelekela kũla kwĩ nzangili ila siendee na kũothothea nduuthĩ mwangalĩ wa ũlũ wa Kenya kana North Rift kwĩsĩla ũng'ei wa indo. Ndongoi ĩĩ na ũla ĩngĩ nĩwe mwene kwĩyaĩa maovisa ma ita Kenya nĩwaweta kana mbũlĩli ii syĩ na ũndũ ũngĩ ate ũkũkĩlya moko akĩumanĩa syĩko sya ũng'ei wa indo isionĩ isu, na ũla wothetheewe mũno nĩ ene nthĩ kwĩthĩwa na mĩio myai ya kaũ ta mavuti. We have made our commitment to end cattle rustling, banditry, and other criminal activities in every part of Kenya. I am absolutely confident that we can rely on the KDF and our security system to secure the sovereignty and territorial integrity of Kenya. Professional defense forces are indispensable in the attainment of our most fundamental aspirations, including good governance and economic development. This truth places this function and the role of our defense forces in their proper context. Mũsumbĩ Ruto akĩweta kana silikalĩ wake ndwĩleelya kakanda nthĩnĩ wa kaũ na ũla wothootheewe nĩ nzangili ii. We will be decisive in stamping out banditry and neutralizing every bandit who denies or who defies the government and attempts any illegal or criminal acts. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school. O ta ũu ĩngĩ nĩwaweta kana katiba ka Kenya nĩketĩkĩlĩtye jeshi kũtũmwa vandũ vonthe Kenya vala venda ũtethyo wa ita kwĩ vo kũtũngĩĩa mũuo. Kavindanĩ kau akĩkatha ũvonge wa ita kwa kũmantha nzĩa sya kũtũa kwĩsĩla kũnengane masomo kũla kwĩ maovisa ma ita maũndũ wa kũkitana na syĩko mbai ila syĩũkonya ũvungũlu wa mũuo. I want to take this opportunity to remind our officers of their high constitutional mandate enshrined in the Constitution, Article 241, which establishes the Kenya Defence Forces, spells out that you are responsible for the defence and protection of the sovereignty and territorial integrity of the Republic, and further allows the KDF to be deployed to restore peace in any part of Kenya affected by unrest and instability. The aim of this training has been to transform them from civilians to military officers and prepare them for future leadership of the Kenya Defence Forces. Your Excellency, this academy provides value-based training to ensure that the officers who commission are professionally, physically, intellectually, socially, and morally oriented. I am encouraged to note that the Kenya Defence Forces, through the Kenya Military Academy in particular, continues to employ a futuristic approach to professional training and development in order to become progressively effective in a complex operational environment and to respond decisively to diverse and rapidly evolving challenges. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea Kyalo. Na twĩ maũndũ meũkũnĩa silikalĩ nĩ kana minista mũvĩanĩ wa mĩkũmũkanĩlye Eliud Owalo nĩwakũlya amũika na mũno ala me imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ mose ĩvuso ya mũtandao na kwĩkũnĩa na mawĩa ala methĩawa mĩtandaonĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũkwata ilovia. Owalo nĩwaweta kana silikalĩ nĩyĩyũmbanĩtye kũkwata mbau amũika aa kwĩsĩla intaneti ya nthĩ ya kana ya ndĩvi ya nthĩ. Intended to pursue. Therefore, what we are doing here today is part and parcel of implementation of the promissory agenda in this regard. Our ICT agenda for the country has five pillars: the national superhighway, growth of digital skills, innovation and entrepreneurship, e-commerce, and of course, all these facets anchored on an enabling policy, legal, and regulatory environment. We are therefore assembled here today as part of implementation of the digital skills pillar of our digital roadmap. This pillar has identified technical, industrial, vocational, and entrepreneurship training entities as critical digital skills development platforms. As Kenyans acquire various skills for occupants, job creation, and wealth generation, they must also learn how to use ICT in this pursuit. ICT is going to enable your business entrepreneurship to fit into the emerging ways of working, learning, and trading in the global community. The platforms are digital. As this government expands the national superhighway by another 100,000 kilometers of fiber optic cable, as we have already embarked on, and provision of free Wi-Fi hotspot, 25,000 free Wi-Fi hotspots, we must at the same time arm our people with the digital skills. Therefore, it is in pursuit of digital skills for our people that the government has come up with the Jitume laboratories, like this one which we are launching here today. The primary objective for these Jitume labs is to train a public workforce that spawns efficient and effective service delivery in different trades and crafts. But the training must concurrently run digital skills capacity building programs. The digital angle of the Jitume program has been designed to equip TVETs countrywide with 23,000 virtual desktops. Through this program, we expect to equip 1 million learners with market-ready business and ICT-related courses for free. Will enable our youth to immediately transition from learning to earning in the digital space. Our overall goal is to develop ICT high-end skills in recent graduates. Aya, na ĩndĩ twĩamba kũthi ũthyũmũonĩ ũngĩ o mũnini, na ndambĩte kũthi vo, eka nĩsisye wĩasya ata kwĩsĩla maũtũmani ala ũendee na kũtũma 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Mũtongoi TV Ũkamba, vai mũtongoi ũngĩ ta Kalonzo Musyoka, nĩ Striker kuma kwa Mwaura. Nĩ mũvea Striker. Na ĩndĩ ũngĩ asya, "Hi, nĩ Magi kutoka Machakos. Raila, Ruto nĩwe president, mweke athũkũme." Aha, ene nthĩ. Aya, na ĩndĩ ũtũmani wa mũthya, ũno yasya, "Beth Syengo nĩwaneena nesa kwa Kalonzo, endeea ũu." Ũno etawa Philip Mũlĩli, Kalawanĩ, ngalĩko sya Mbaũnĩ, nĩ kũya kauntinĩ ya Makueni. Maũtũmani maku nĩmanengete ndaĩa, kwoou endeea na kũtũma, nĩngũmasisya tũimina ũvilingi vaa mwendonĩ wa saa 2:30 kwa oyu matukanĩ ĩngĩ. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe. Na mũndũũme maybe eana o toothpick. Eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou. Ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikote. Atikote. Saa ingĩ nĩwĩkalaa nthĩ ũkekũlya-ĩ, ĩndĩ andũ makenganĩaa kyaũ? Nenge mbesa nĩ ikundinĩ. Yu inya Kaswiti nye nakwĩa ona ngakulumani ona ngathingitha ngũ ata ndiuma mbesa ata? Ndina mbesa. Na wenda nĩke ata? Eh? Maunĩkaa na kyaũ? Ũvũngũ wĩ maisha makuvĩ. Twesa ĩthĩa njamaa ũmwe ũkwenda ĩyita. Ndĩmũkũna kaũ mũthũku mũno. Nũndũ nĩ lasima ũlilikane kĩla kĩndũ na wolwa nũu nĩwekanga na aa maku. Kĩla Wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. We woona waya ĩkũyũ, ndũkambĩle ũnyw'a kĩw'ũ. Nũndũ? Ũtukũ ndwambĩaa wĩw'e vu yĩyamba wungũrũ wungũrũ. Waya makũyũ na wanyw'a kĩw'ũ, mai ũthaũkĩa ĩvu. Nyie nĩtawa Kasena, nĩ mũthũkũmi wa kaunti. Kũya kwa education nĩkw'o nthũkũmaa. Na syana sya mũthemba ũũ titetheeasya kũinenge bursaries. Ũu kana kaa kenda andĩkĩwe ũcheki. Oyu. O mĩtũkĩ kasyoke kaende sukulu karipoti na syana ila ingĩ. Naathimĩthya anake aa me vaa. Nĩenda ũmavetanganie na veva wa mũkũka vyũ. Twĩloele kĩlungu kya Kasee ka mũndũ ke vata na maisha ma mĩtũlyo na ũvũngũ. Kethuke. Mauta ma ng'ombe. Yes. Ũsũũ wekie. Tivo vau. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Yeah. Wĩna mbesa, you eat what you want. No vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩyo meme na syĩndũ syoyu sya nzeve. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Ya, Mweni. Na ũkenda kyai suo? Nya Mweni. Kĩva kĩina nĩtũseleiwe? Ndinawa inya. Nĩkĩ nenakwĩie maziwa kwa no yĩkalo na myei ĩtatũ? Asi, wĩmaanisha no yĩkale myei ĩtatũ? Ĩĩ, Mweni. Enda ũlatĩlye ngalĩnĩ. Mweni, ĩkala nthĩ. Ĩthĩa Mweni, eka nose ĩia. Mweni, nĩnakwata ĩia, kwata ũnywe ĩia. Ĩthĩa Mweni, eka nũke na kyai ndatĩka ĩmwe. Wazi poa ni poa. Mũthenya mũseo, manzi poa. Afya nzeo, manzi poa. Naw'o mũsyĩ mũseo. Manzi poa. Manzi poa nĩ nzeo kwa andũ onthe. Yay! Kalivu ĩngĩ nĩendee na kũmanyĩthya ene ianda mũvĩanĩ wa Kenya Ports Authority, KPA, nĩmakathĩĩa vanene kũnyuvwa kwa Captain William Kipkemboi Ruto ta director wa board ya KPA kwa ĩlungu ya myaka ĩtatũ. Maineena kauntinĩ ya Mombasa, nĩmaweta kana mena mũĩkĩĩo mũnene kwa kana Ruto nũkũtũmĩa ũtũĩka wake wa myaka 32 kwaĩlya ũthũkũmi kĩsikionĩ kĩĩ. Captain Ruto oosa mwanya wa Daniel Manduku, na ũla watiie wĩa mweinĩ wa katatũ mwaka wa 2020. Press conference. Hapa the airport. Hii ndio tukunywe juice. Nimaliza. It is not illegal for Captain Ruto to be appointed, and there is no law that has been violated in his appointment. He went through an interview which was conducted by a board of directors of Kenya Ports Authority. And that board of directors is diverse representation of Kenya. And if he came out the top, most qualified, then it is not illegal for him to, he didn't apply, as my colleague has said, to be born in the same region where the CS comes from. Ukweli ni kwamba si Captain Ruto hakuchagua mahali atakapozaliwa, ni Mkenya kama mwingine. Mimi si wa kabila yake, na wale wengine wote wamezungumza hapa si wa sehemu moja na yeye, lakini tunamjua kwa sababu ya utendaji kazi wake na experience yake na qualifications zake. Ana uwezo na haijalishi, mradi yeye ni Mkenya na ana uwezo, sisi hatuna pingamizi kwa kuchaguliwa kwake kuwa mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa. Huyu mkurugenzi wa bandari amechaguliwa kulingana na utendaji wake wa kazi, na wengine wetu tumefanya kazi bandarini ya hizi shughuli zetu kwa muda mrefu. Kwa hivyo ni mtu tumemwona akikua kutoka daraja moja baada ya ingine, daraja moja baada ya ingine. He deserves it because he's worked for many years in the port. He has been the harbour master for many years. He's worked as an operation general manager. And it's high time that we see, you know, employees promoted from scratch all the way to the highest position. So for that, we realized and confirmed that he's a hands-on man, he is experienced and he knows what is expected at the Port of Mombasa. So the government has got it right. We have the right person, and I'm sure we'll see a lot of changes in the management and administration of the Kenya Ports Authority. He's been a general manager operations. He's been tried and tested and found to be fit. We are looking forward to have streamlined operations at the Port of Mombasa, ICDN, ICD Nairobi, and ICD Naivasha. We look forward as a fraternity to working together with Captain Ruto and the KPA and other stakeholders to have smooth cargo clearance services offered to Kenyans and to East Africans. Aya, tũlike nthĩnĩ wa iwanza sitũ ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya inengo katĩkatĩ wa amũika isionĩ sya ndũanĩ. Mwene kĩvĩla wa nzama ya mũvĩla wa rugby vaa Kenya, Quicks Nyakwaka, e mwamba na mũnini wa ngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩmambĩĩsya walany'o wĩ mwanya wa kĩkombe kya Benjamin Ayimba Cup kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ. Jemima Mumo nũkũtũelesya. Mũnini wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Honorable Francis Mwangangi, vamwe na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya mathaũ ma rugby vaa nthĩ ya Kenya, Mister Quicks Nyakwaka, nĩwaumbũla kana kĩkombe kĩla kĩsikĩĩe ta Benjamin Ayimba Cup takyo kĩkombe kĩla kĩkwĩthĩwa na kĩmanza kĩnene nthĩnĩ wa mathaũ ma Kenya. Kwambĩĩw'a kwa masindano ma kĩkombe kĩĩ na ala makethĩwa vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ kwambĩĩa matukũ 7 kũvika matukũ 9 mweinĩ wa kana mwakanĩ ũũ ndaĩanĩ yake mũthaũki wa tene wa mũvĩla ũũ wa rugby, mũtũtia Benjamin Ayimba. Benjamin Ayimba has inspired so many people across the globe. Here in Kenya, so many people would wish to achieve what he achieved as a rugby player. He left this world as a world citizen. And we as Machakos County, we feel highly honored. We will do everything possible to promote, to participate, and to ensure so many of our people play rugby. Mwangangi o na ĩngĩ nĩwatũnga mũvea kwĩ nzama ya mathaũ aa ma rugby kwa kwona nĩ waĩlu mathaũ aa maendeew'e kauntinĩ ya Masakũ, ũndũ ũla ũkũkĩlya ũkwati wa Masakũ na mũno ngalĩko ya mathaũ, ũtalii na ũtandĩthya. Silikalĩ ya Masakũ nĩyetĩkĩla kwambĩĩa nyũmba ya mawonany'o kwondũ wa kũmũlilikana Benjamin Ayimba vaa Masakũ. For the period this tournament will be on, 3 days, and actually it is more than that, because even now we are starting to prepare. It is going to create employment directly over 300 youths from this great county of Machakos. Many people will be employed to do different tasks. And indirectly, you can just multiply 10 times that for the period before, during, and after. We as a county, we are measuring our standards, particularly international standards, in terms of tourism, in terms of social amenities, in terms of our facilities in the county. And that's why our governor has been very much consistent, saying she welcomes every development partner to this county so that we can team up, we can gain, we can learn, and we can develop our county. O na ĩngĩ, Mwangangi nĩwathana kana e ngwatanĩo na ngavana wa kaunti ĩno, Mũandu Wavinya Ndeti, ta mekũkĩlya inengo sya kũtw'ĩkĩthya kaunti ya Masakũ mũsyĩ wa mathaũ. And for that matter, of all places in the world, in Machakos, in Africa, in Kenya, and in Machakos specifically, it's a very good gesture is a very good messenger of goodwill. Governor says we welcome you to this great county and feel much welcomed, feel much appreciated, and we are going to cooperate with you. Mwangangi aneena ndeto ii kavindanĩ kala ũkũneenaa na andĩki ma maũvoo nza wa ovisi wa gavana wa White House mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ndilivotia vilingi wa maũvoo nĩ Jemima Mumo.